استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته من أرواحهم الشيخ ومعلمنا خصوصا الإمام أحمد بن محمد لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات شيء لله لهم الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ووفقنا واهدنا إلى صراطك المستقيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم على كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. نويت أن أعتكف في هذا المسجد سنة لله تعالى. Mari kita kembali bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita masih diberikan oleh Allah kenikmatan yang sangat besar dikumpulkannya kita kembali di tempat yang penuh berkah rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah selalu mengumpulkan kita di dalam kebaikan dan takwa. Amin amin ya rabbal alamin. Wa qala al-Imam Ahmad bin Muhammad mimma yadulluka ala wujudi qahrihi ay hajabaka anhu bima laysa bimawjudin la ma'ahu. Kemudian Imam Ahmad bin Muhammad beliau kembali berkata, ujar Sidin, sebahagian setengah sesuatu yang menunjukkan kepada engkau atas adanya sifat qahar Allah, sesuatu yang menunjukkan bahwasanya sifat qahar Allah Ta'ala itu ada, yaitu bahwasanya Allah mendinding akan engkau daripadanya dengan sesuatu yang tiada ada besertanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di sini Al-Imam Ahmad bin Muhammad Sidin menjelaskan bahwasanya Allah itu bersifat qahar, artinya mengalahkan, artinya menghinakan. Jadi Allah itu bersifat menghinakan. Maka orang-orang yang memandang sesuatu dan orang itu didinding oleh Allah dengan sesuatu itu sehingga dia itu lupa kepada Allah, maka orang itulah yang diqahar oleh Allah, maka orang itulah yang dihinakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apabila seseorang itu memandang sesuatu kemudian
dia lupa kepada Allah, maka pada saat itu dia hina di sisi Allah. Dan apabila dia memandang sesuatu apapun yang dia pandang, lalu dia ingat kepada Allah, maka dia pada saat itu orang yang dekat dan mulia di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi Allah itu bersifat qahar, mengarasi, mengalahkan, menghinakan. Siapa yang dihinakan Allah? Yaitu orang yang didinding oleh Allah sehingga dia lupa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ittafaqat maqalatul 'arifin wal muhaqqiqin wa isyaratuhum, dan telah mufakat sependapat perkataan-perkataan orang-orang yang arif billah dan orang-orang yang muhaqqiq dan isyarat mereka. Nah, mereka sudah sepakat sama pendapat orang-orang arif billah bahwasanya apabila orang itu didinding oleh Allah sehingga dia lupa terhadap Allah, maka pada saat itu orang itu menjadi orang yang hina. Alama dzakarnahu qubalai hadza, atas sesuatu yang telah kami sebutkan, ujar Sidin akannya sebelumnya itu. Nah, sudah aja Sidin dijelaskan bahwasanya orang-orang yang terdinding, orang yang memandang sesuatu dan dia lupa kepada Allah, dia kada sadar bahwasanya sesuatu itu adalah ciptaan Allah. Nah, orang itu adalah orang yang hina di sisi Allah. Jadi menghendak mulia di sisi Allah, berusaha supaya ingat apabila memandang sesuatu, ingat pada sesuatu itu terdapat tanda kebesaran Allah. Ya, sekurang-kurangnya ingat di hati terhadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Min anna ma siwallah adamu mahdin, daripada bahwasanya sesuatu yang selain daripada Allah, apapun apabila sesuatu itu lain daripada Allah, tiada ada. Itu sepakat sudah, keyakinan orang-orang yang yakin sesuatu yang selain daripada Allah semata-mata kadada. Min haitsu dzatihi, daripada segi zatnya, zatnya sesuatu itu. Nah, jadi apapun yang kita lihat, apapun yang kita dengar dan kita rasakan, benda apapun seluruhnya di permukaan bumi ini semata-mata kadada nang ada hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, kenapa jadi ada? Diadakan oleh Allah. Walaupun ada juga wah ini, tetap keyakinan kita nang ada itu hanyalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, jadi adanya kita nih itu hanya sekadar khayali. Kada nang sabujur-bujurnya ada, nang sabujur-bujurnya ada, yaitu Allah. Kenapa jadi kita nih kada nang sabujur-bujurnya ada? Karena kita asalnya kada ada. Kemudian diadakan Allah, kemudian mati, kada ada pulang. Nah, itu ngarannya kada bujur-bujur ada. Nang sabujur-bujur ada itu adalah Allah, nang kada pernah hilang, nang kada pernah binasa. La yusafu biwujudin ma'allah, tiada disifatkan dengan adanya itu Allah, dengan adanya sesuatu itu beserta Allah. Idz law usiba bihi lakana dzalika syirkatun,
Karena jikalau disifatkan dengannya Allah, niscaya jadilah itu syirik. Adanya sesuatu itu beserta Allah, ujar kita. Adanya Allah beserta sesuatu, syirik kita. Nah itu syirik Yasidin. Bakawan lawan Tuhan sesuatu tadi. Jadi Allah ada, sesuatu ada. Ada sesuatu, Allah ada, beserta bakawan. Itu syirik. Nah sementara keyakinan kita sesuatu itu kadada, nang ada itu hanya Allah Subhanahu wa ta'ala, itu nang bujur. Apabila sesuatu ada, Allah ada juga. Jadi sesuatu itu ada lantaran Allah, Allah ada lantaran sesuatu. Nah syirik ngarannya. Nah itu jadi syirik. Nah jadi keyakinan nang bujur, apapun nang ada di alam dunia ini kadada sama sekali. Nang ada itu hanya Allah. Coba pian kita lihat, kita praktikakan. Pian melihat pohon. Nah pohon itu ditiup angin, bergerak inya. Siapa yang menggerakkan pohon tadi? Allah. Dan Allah yang menggerakkan. Pian melihat orang berjalan, siapa yang menjalankan sehingga kawa? Ya Allah juga. Pian melihat kucing bukah inya mencicing, dikapungi oleh tuan rumah pakai sesapu mau bukah benerinya. Karena apa jadi bukah inya, kawa jadi bukah? Karena Allah yang menggerakkan. Nah jadi berarti itu Allah. Apapun yang bergerak, Allah yang menolongi bergerak. Kadada sesuatu itu yang menolongi. Nah jadi apabila kita berkeyakinan kucing bergerak, kucing nang kuasa bergerak. Tadua Tuhan ngarannya kucing nang kawa bergerak. Nah jadi apapun yang ada di permukaan bumi ini yang dicipta oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, semuanya itu Allah yang memperbuat. Jadi yang diperbuat ini sama sekali kadada. Kita bergerak karena apa? Jadi kita kalau bergerak 100% Tuhan menolongi adalah kita. Ada mun kita umpat juga berarti kita kayak Tuhan. Tadua Tuhan, kita nang menggerakkan, Tuhan nang menggerakkan beserta bakawan. Nah ini keyakinan lah, keyakinan kita seperti itu. Keyakinan. Wa huwa munaqidun li ikhlasit tauhid, dan dia bertentangan bagi kesucian tauhid. Nah berarti tauhid kita bercampur tauhid kita. Kita makan lalu kanyang, ujar kita jadi kanyang nih nasi nang menganyangi lawan Tuhan, syirik jadinya. Jadi dasar bujur Allah nang mengenyangakan, dasar bujur Allah. Ujar Tuhan makan nasi. Nah jadi ikam makan nasi dua aja Tuhan, bisa kukanyangakan, bisa kada. Kenapa? Allah nang mengulahkan kanyang. Jadi nasi dicipta oleh Allah, kanyang dicipta oleh Allah. Apabila Tuhan menghendaki kanyang, kanyang. Apabila Tuhan menghendaki kada, kada. Itu keyakinan kita. Jadi kita makan menunggu keputusan Allah. Cuma kebiasaan adat kita apabila makan kanyang, apabila minum ampi haus, itu kebiasaan kita. Jadi kebiasaan sudah. Apabila kena api terbakar. Dan Allah membuktikan
bahwasanya api itu kada membakar. Nah, jadi Tuhan itu cukup satu dalil bukti supaya sebagai peringatan dan pelajaran bagi kita. Nabi Ibrahim dilemparkan ke dalam api yang sangat besar, yang kayak masjid ini tumpuan kayunya, yaitu kada hangit dasar bujur sabuting bulu gini awak kada hangit. Artinya apa? Dasar Tuhan yang membakar. Jadi itu satu contoh pelajaran lawan kita. Jadi Tuhan tuh cukup sebuting contoh, dua buting sebagai pelajaran. Coba jarang pang terjadi ngintuh, cuma Allah menghendaki, karena Allah nang memutusakan. Nah, jadi apabila kita seperti itu, ujar Imam Ahmad bin Muhammad, maka tauhid kita kada ikhlas. Arti kada ikhlas bercampur tauhidnya. Nah, bercampur. Kada bulat sabigian. Nah, apabila bercampur tauhid, nah ini berbahaya. Berbahaya apabila bercampur. Nak mati kayaknya berbahaya. Karena orang nak mati itu nang berlaku adalah tauhid, keyakinan. Qala Allah Ta'ala kullu syai'in halikun ila wajhah. Setiap sesuatu itu mati, binasa, melainkan zat Allah. Nah, itu buktinya, dalilnya. Orang-orang yang tadulu tuh hidup bahari, bis dah matian. Ada lagi sudah. Itu buktinya. Kayaknya giliran kita, oh ya apakah kita? Dan pasti itu kita masing-masing akan menemui kematian itu. Munwah ini pangrasa kita, pangrasa asa jauh lagi mati. Pangrasa kenapa masih kau berdiri, kau berjalan. Tapi pian sampai waktunya, isuk bisa mati. Malam ini bisa mati. Sihat orangnya, yaitu mati tengah malam. Macam-macamnya sebabnya sakit parut lah, kepala lah minik. Jadi itulah nangaran kematian tadi. Kita kada kau menangguh. Sihat orangnya, nanggaring bisa sihat. Setengah tahun berobat, sayanya sikir sidin sihat pada nang terdulu. Qala syair ala kullu syai'in ma khalallah batilun. Perhatikanlah, setiap sesuatu selain Allah itu sia-sia, hancur. Apapun sesuatu selain Allah pasti hancur dan binasa, artinya mati. Pokoknya apa aja yang dicipta Allah mati. Matahari mati gini sampai waktunya hari kiamat. Apabila hari kiamat matahari itu kan bersinar lagi, mati berarti. Bulan kayak itu juga, bintang guguran kayak hari kiamat. Pokoknya mati. Waktunya wayah apa? Nah, Allah yang mengetahui. Jadi hendak kuring itu paling kada ingat lawan mati. Apabila kegenangan mati asa ada rasa takutan. Ubaya hendak maanak kapalat o bental tapaku setumat. Bisa isuk mati sako. Bisa isuk mati. Ada rasa takutan. Dan itu disuruh kita ingat akan mati itu. Wa kullu na'imin la mahalata zailun. Dan setiap nikmat tiada boleh tidak pasti akan hilang. Pian dapat nikmat nukar kendaraan. Saapa kuat kendaraan paling 20 tahun. Kadang-kadang 2 tahun tadi juga. Karena puga pulang. Hilang. Jadi saapa aja banyaknya nikmat itu akan hilang. Dan hilang nikmat kita itu habis sama sekali, yaitu mati. Apabila nikmat itu masih ada, kada bakalan mati. Apabila habis, mati yang itu sudah.
Nah jadi kita misalnya nukar kendaraan lah. Jadi kita nukar kendaraan itu, jadi ujar Tuhan, ikam hak milik kendaraan itu 10 tahun. Maka 10 tahun itulah hak milik kita. Biar pian andak kendaraannya di tanah, itu kan hilang. Kenapa? Allah menjamin hak milik kita 10 tahun. Jadi selama 10 tahun itu dijaga Allah, dipelihara Allah. Orang nak mengambil kada kawa, macam-macam sebabnya sehingga kan hilang. Sampai 10 tahun dah pas, isuknya hilang. Padahal kendaraannya dalam rumah, rumahnya berkunci, rumahnya di dalam pagar, pagarnya berkunci, di luar pagar anjing menyerabut, yaitu diambil maling. Kenapa? Allah ampih menjaga, Allah ampih memeliharakan. Nikmat inya habis sudah, kada dipelihara Tuhan lagi, ya nang hilang tak. Kaifa yutasawwaru ayyahjubahu syai'un wa huwa alladhi adhara kulla syai'in. Bagaimana bisa dirupa-rupakan, digambar-gambarkan di dalam akal bahwa mendinding akan Allah oleh sesuatu, sedangkan Dia Allah yang menampakkan semua sesuatu itu. Jadi apapun yang kita lihat, apapun yang kita pandang, sesuatu yang ada kita lihat, kenapa jadi ada? Karena nampaknya Allah. Allah bernampak lalu kelihatan sesuatu. Jadi adanya sesuatu itu karena Allah yang nampak. Jadi sesuatu itu ada, Allah yang menampakkan. Kayak pesawat, bagaimana sawat Allah itu tadinding, sementara sesuatu itu Allah yang menampakkan. Nah jadi seakan-akan orang-orang yang dicintai Allah, wali-wali Allah Ta'ala itu seakan-akan memadahkan kita ini orang yang sangat bodoh. Jaja orang wali-wali itu kayak apa sawat, kayak apa sawat kada melihat lawan Allah, kayak apa sawat memandang sesuatu itu kada ingat lawan Allah. Kenapa jadi sawat memandang sesuatu itu tadinding kada melihat Allah? Padahal sesuatu itu ada, diadakan oleh Allah. Sesuatu itu kada kelihatan. Kenapa jadi kada kelihatan? Karena Allah yang nampak pada sesuatu itu. Semestinya kan kita memandang sesuatu itu sebelum memandang gini ingat dah lawan Tuhan. Semestinya kayak itu. Kenapa? Karena adanya sesuatu itu karena nampaknya Allah. Seandainya Allah kada nampak, deser kadede sesuatu itu kada kelihatan, gelap kada kelihatan sama sekali. Hatta stadalla alaihil mustadilun bil asya, sehingga menjadikan dalil dan bukti atasnya oleh orang-orang yang mengambil dalil dengan segala sesuatu itu. Lalu mereka mengambil dalil bukti bahwasanya adanya sesuatu itu menunjukkan adanya Allah. Nampaknya sesuatu itu menunjukkan Allah nampak. Lalu bubuhannya itu memandang sesuatu itu langsung ingat dengan Allah, langsung merasa benar Allah Ta'ala itu ada. Ketika mereka memandang sesuatu apapun yang mereka pandang, mereka melihat pada sesuatu itu nampak kesebujur-bujur, nampak ada cerita kebesaran Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisahnya ada. Mana kisahnya? Iya nang menumbuhkan benih itu nah. Tiap hari berpanjang pohonnya, berbuah. Berpikirakan kita lah nang membuahkan.
Kita yang menanam aja pupuk bulik ke rumah. Ada tahu lagi kisahnya? Kaina diubah Tuhan kuning, diubah Tuhan hijau, berbuah inya, berkembang, lalu masak. Pianlah nang menyapuh menjadi kuning kada Allah. Nah itu kisah cerita Allah. Cerita Allah nang memanjangkan sesuatu tadi. Nyaman bener lah bubuhan yang ini, bubuhan yang ini nyaman bener hidup. Surga dunia tadi bang deh. Apabila kita kau memandang sesuatu tuh ingat harus lawan Tuhan. Surga dunia. Kada kawa ditukari pian itu lawan duit sejuta-juta triliun. Kada kawa. Jadi bubuhan wali itu seandainya tuh ada hendak menukari, nang bubuhannya itu nama memandang sesuatu, ingat lawan Tuhan, memandang sesuatu sadar benar pada sesuatu itu cerita kebesaran Allah. Ada yang hendak menukari, kada dijual. 10 biji intan nang kai hintalo tuh kada dijual bubuhannya tuh. Kenapa? Karena itu adalah surga dunia. Surga dunia itu kada kawa dilawani lagi sudah. Orang nang masuk surga, ulun misalnya masuk surga, mudahan amin. Nah, ulun diberi Tuhan masuk surga tadi tanah seluas dunia ini. Allahu Akbar. Suranganan seluas dunia ini tanah. Rumah pulang istana nang besar. Di dalam istana banyak panah rumah. Makin banyak amal ibadah, makin banyak isi rumah, makin banyak fasilitas dalam surga. Rumahnya pulang emas, tihangnya intan ditatah, dihiasi intan di higa-higanya. Anggaplah misalnya rumah di sana misalnya selebar mata memandang. Ayo biar. Di sana kada ada lagi nang kisah halus tuh selebar mata memandang. Kayak itu rumah ganalnya. Anu dindingnya emas. Lantainya yakut, jamrud. Tihangnya tadi pulang. Kada ada lagi mun pian mencari dalam surga itu kayu katol kada ada. Ada kayu di sana kayu katol. Ulin gin kada ada sana tuh murah ulin. Jadi bubuhan emas di situ emas, perak, intan kaina dalam surga itu. Nah, luar biasa kalau lah, nah luar biasa. Orang nang masuk surga itu kada kawa dikisahkan tadi bang, kada kawa dibayang-bayangakan. Nah lalu mereka itu mengambil dalil bahwasanya mereka memandang sesuatu itu merupakan tanda bukti kenyataan jelas adanya Allah Subhanahu wa taala. Jelas benar Allah taala itu, jelas benar cerita Allah taala ada di situ. Kama qala Allah Ta'ala sebagaimana firman Allah Ta'ala ujar Imam Ahmad bin Muhammad sanurihim ayatina selagi kami perlihatkan akan mereka akan tanda-tanda kebesaran kami. Jadi selagi akan kami perlihatkan akan mereka tanda-tanda kebesaran kami bagi orang-orang yang dikehendaki oleh Allah. Ya kada kawapang kayak kita nih lah, ingat Tuhan wali itu biar wali. Nah sekurang-kurangnya kita ini sekurang-kurangnya sahayanan sama laman tuna 3-4 kali barang ingat memandang sesuatu ada ingat lawan Allah. Artinya apa? Ada percikan ma'rifah nang Allah andak di hati kita. Jangan sampai 24 jam tuh memandang sesuatu keingatan nang dipandang aja. Mandang rambutan bang nang diingat. Dede lalu ingat lawan Tuhan. Apabila ingat aja tuh ada sajam ingat lawan Tuhan. Sajam dah memandang sesuatu banyak mana dipandang kada ingat jalan Tuhan. Lalu ingat lawan Tuhan. Nah itu
itu orang nang ada percikan ma'rifah diberi Tuhan di dalam hati. Nah, ingin situ 30 menit adalah kita baca menakib sedikit.